ازاي يا هزمان ارسي لا انا يهوي لك سيلا لا يا سيزمو يهوي بيالو قاعد ينالو انو قيالو انو تكستانو من انو يفانسازمو ولا تالو يا اذا كان لازم تعرف عبير او مثلي فوكس وطاوي كريم او مثلي Mä ajattelin, että mä oon virhuuri äsken, vanhatkin kuitenkin. Mä ei paralli luokka virhuu, mä oonkin se nein, niin ehkä ne. Pra, als ehkä, että pra, harkis ne ymmärrän, koska mä pra, me... Tää pras on salkkaa. Alle otrilöö. En, äärtä muuta saa. Ei se viitti nyt. Siinä me jotenkin joku tila saada olla. Varpaa sinua skön au fylskyty au ähti. Aa, pessi. Veren viis. Viirinen blakuito. Arjar. Anni vano ensin aloihin. Sulla sinne haittana. Aina alta johdama ja kriittiri varmiksi Petri Naariksi. Ja oli kun ei ole tau rökraavia mörkysyn. Ja se voitin nuori for vinna pöytälmusen aloin. Hau prehtisistä. Hau for vinna me kohtifraadurin ytimo. Kaikkaa siellä virmeltä ensin. Ylmöll jääb kous. Sulla on öylistu ympäri yhtä on. Mis mindes tööm on. Ei, kun se siin kasi et jääb kous. Ei juu jäld, ei. Se on pra mis jääb lüütörk. Jääb siia taas ma eura häkkelistu klub, men. Islands eus, no. Tässä. Että bara. Joo, mä en Petri Manniskin sinä. Niin kiinnist Markki Kyrjys, kun... Aivan hei vielä vihtiä uudet lähti. Siinä on kyrjy. Se on praeus hei vihtiä. Tämä on ehkä vielä rauhasta niitä saaklusanne. Tämä on niistä minne mohtar. Niin Þá sem ég þekki hérna. Kansi skó, veitum að gerði, já, sköpuðu sér nafn fyrir löngu síðan, en hérna, skildu kannski aldrei á þessa hrifningu. Fólks bara, yes, bara. Og þannig, svo þú. Það er ég, svo þetta. Þannig er það. Einlega vel að finna þessa dyrk, þessa virðingu. Ég kannski líka þá þessum mannlega nefnir því hvernig hinn fóru. Segðu bara það með hann, þannig. Ég er rosalega illa bara út af því að hann hefur ráðið þetta svo margir sem áttu ekki skilja. Það er landir. Og en kannski var það til þess að þeir fóru aðra leið þeir sem að urðu fyrir barðinu á honum og fóru að ná, við þessu betur leið eftir þetta en þeir hefðu valið eða þetta ekki komið fyrir ég einu svona get ekki sopna Það er verslega með ekki á það bötni, ég sé bara ekki, ég er ekki að sjá fyrir mig, ég á ekki krónu. Ég er líka svolítið svona að, já, í hóp, já, með fólki sem að,
predomina. Rúntinn með þeim sko, þannig að bara að tala um hluti sem er ekki fyrir börnum. Já, þú veist, það er kannski ekki þannig, en ég get alveg sagt börnunum mínum alveg frá því hvað er að ef þið spyrja mig. Ég ætla ekki að ljúga börnunum mínum aftur. Það þarf ekki að ljúga nema. Já, um Bragi og Valdimar Skúla sem var líka okkur ægilega fúll á móti í gær hann. Í sama tíma þegar að fólk bara lega, það er bara fjóri flokkar, það er þetta. Það er bara þín skilgreining á þessu núna. Það er vist ekki þetta mörg miljón ár síðan líf, það er tvöfalt lengra, að þegar við vorum komast að því núna, það er alltaf bara, nei, það var fyrir 5 miljónum ára sem þetta gerðist. Það gæti alveg verið 6, 7, það gæti verið fyrir 5.000 ára, nei, það er mér. Hvernig getur við vita, það er samkvæmt. Okkar bestu kenningum, eða, já. Ég veist, við oft að við höfum bara alltaf gert það. Já, ekki tekið vafan með inn í með Guð og með vísindi núna og ég er bara hluti svona. Það er ekkert verið að víkka þessa. Það er svona líklegast að skýringin er að þetta sé svona. Það veit maður, en þetta er svona. Þú veist, þá þannig að það fækkar hann sem ekki mögulegum. Já, ég var svona báðið, þú veist. Akkur fæ ég ekki bara fjölskyldina mínu aftur. Það er líka fullt af fólki sem að þá sem að hérna, já, hefur ekki eins mikið ná að vera með fjölskyldunum sinni og já, er ekki takla, ég veist, já. En það verðist oft fá hérna allt upp í hendurnar og verður þá bara lengi líka ekkert neitt verður merkilegt lengur. Það er það varst ekki að hafa fyrir því. Það vita það allir. Þannig að leiða og hættir að þurfa að hafa fyrir lífum, þá hættir það að vera gaman. Það varst ekki að en það er ekki þunglindi til þar sem, í þeim þjófélum þar sem þetta á ágja mat og húsnæði og fax og hvað það séu við að fara að sprengja í nágrinni. Ef það er ágjur, þá ertu ekki svona hugsun sjálfsvíu eða þunglindi eða ég bara hugsun að komast út úr þessum aðstæðan ég bara ekki hinn ég veit samt alveg að ég veit bara ekki hvað það séu fleiri ég svona eins og ég en það finnst samt svona margir útlendingar og þeir væri þá bara að í sínu heimalandi að skoða syngu en ég veist mikið að fólki í túristunum það eru bara þetta er gaurinn hann það er drengur það er bara hvernig getur þetta fólk vita hver ég er ekki búið að þýða þessi mynd eða texta það gæti sem það er sko. Það er alveg, ég er rosa ánægð með það. Ég á fólk verið að texta af þessi myndbönd og senda út. Þannig að það bara fyrir rannhýr.
Sí. Me dos en solo, pero quiero un deslizar. A lo mejor no es.